نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس، وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن، ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أأسجد لمن خلقت طينا. قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي، قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته، لأحتنكن ذريته إلا قليلا. قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم، فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا. واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك، وأجلب عليهم بخيلك ورجلك، وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم، وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان، وكفى بربك وكيلا. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Muazzaz samiin, añí aijja onorar samne Suratul Israr 60 nombor lóti 65 nombor foijjonto ayat loiyaré házir óiyi. Allah subhanahu wa taala toufik dile ei ayat inor torjuma ar kessú tafsir wa tashrihr boyan gorí. Muazzaz samiin, añára ehón aiyí Suratul Israr 60 nombor ayator torjuma ar kessú tafsir tashrihr ikká. Suratul Israr 60 nombor ayator mazé, foila cúrur mazé ayator kúlasa gán buzí loi. Ayator kúlasa óilde, Allah subhanahu wa taalar elóm hár cizoré eháta gorí loinna wala. Allar elómor baáre honó jinís nái, honó ciz nái. Zedún ciz asé, hín beggún Allar elóme eháta gorí loiyé, Allar elómor bútore asé. Elómor baáre honó jinís nái. Arekkán óilde Rosul sallallahu alaihi wasallamoré Allah subhanahu wa taala Merajor mazé nizaiyóre kessú nazara deháiye, kessú jinís deháiye. Híyan óti arekkán Kuran Córifor mazé uggúa Cójoratuz Zaqqum buli hoiyé, ar uggúa gasór hotá hoiyé Allah subhanahu wa taala, gas íba jahannamor nisottún uçíbo hoiyé, fúçibo buli hoiyé. Za gas íbattún jahannami ókkole, kafer ókkole háibo hoiyé. Híba honila tokolif de de jinís, honila tokolif dá gas. Híba háile maincóttu ki hoctho óibo de. Íno Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé hoiyé. Toi uggúa gas jahannamor tolattún fúçi uçíbo, jahannam hoó de yián oinor ekkán mokhzon, oin, beggún oin jahannamor mazé. Kintu uggúa gas fúçon, ei jinís yián. Ar Rosul sallallahu alaihi wasallamoré hom cómor mazé, Merajor mazé nizaiyóre Allah subhanahu wa taala edún jinís sair gorí anon, ei jinís yián. Yián adde ei jinís yián, e duniyar jinís de asé, E duniya jiníc loi bout manúic ókkol fitnar mazé fori giyé goi, fitna foribar sobob óiye. Ayat ibár kúlasa ettúr giya. Toi ehón Allah subhanahu wa taala ayator mazé ki hoiyé de yíanor torjuma rikái, وإذ قلنا لك. Yáni Allah subhanahu wa taala foila cúrur mazé nobi sallallahu alaihi wasallamore hoódde hétab gorí, one ó cómot yad goró, zettór mazé tuñí cómot uggwá yad goró, añí nobi, zettór mazé añí tuáñre e hotán batai di, hoói di, tuáñr Rob nizor elómor etebare zedún jinis asé, beggúnore ehata gorí loiyé. Tuáñr Robe zedún jinis asé manúic óti, hín beggúnore tuáñr Robor elóme ehata gorí loiyé. Toi Allah subhanahu wa taala hár cizor ahwale zahera batena, guzori giyé de inor, ehón asé de inor, mumikká aibó de inor, beggúnor elóm Allar hañsé asé. Ér bútore ei jinis hán asé Allar elómor mazé, hon manúic íne iman aníbo, hon manúic íne iman no aníbo. Hon manúic íne azmaicor mazé mubtala óiyore imanor mazé zomi táibo, ar hon manúic íne imanottún firi zaibo goi. Ín ó Allah subhanahu wa taalar elómor mazé asé. Yián hoitó saádde Allah subhanahu wa taala ayat ibár mazé cúrur hissa yiánor mazé. Ar ekkán ki hoór, وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس. Ar añí ziyán niki, Allah subhanahu wa taala de, añí ziyán niki ruya tuáñre, tuáñlla ze ruyagán tuáñre daháiyi, ze nozaragán tuáñre añí tuáñre daháiyi, híyan manúicoré azmaicor mazé dhála zaibálla bóli. Hás gorí kafer ókkol, ítaralla bóli ekkán boro fitna óiye. إلا فتنة للناس, kafer ókkolla bóli dhoóñr ekkán fitna óiye. Honnán? Merajor mazé nizoré ze ruyagán, ze nozaragán añí daháiyi híyan. Ar ekkán, والشجرة الملعونة في القرآن. Ar ó gas zibá niki Kuranor mazé ze gasor uore laánot gorá giyé, jahannami ókkolor hána óiye, e gas íba yó ekkán azmaicor mazé dhála zade jinis óiye ze gas íba yó. ونخوفهم, Allah subhanahu wa taala aró formadde, añí ítararé dhorat, dhor lagat así. Lekin فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. Ítararé dhor lagat accílam, ítarattú dhora foitto de zagar mazé ítararé sorkocir mazé tararé ezafa gorat accíl. Ei jinis gín. Tarattú dhora foitto, tarattú sorkocir mazé aró tará ezafa ówa accíl kafer ókkol. Toi Allah subhanahu wa taala nobi sallallahu alaihi wasallamore e hotán batai dedde, Allah taalar elómor mazé e manúic íne hór dhorom goríbo de, mani uzan zaibo de, mujiza ókkol dekí baade yó iman no aníbo de, híyan Allar elómot asé. Híyanot duiyán mesal diye Allah taala ayat ibár mazé. Ekkán óilde Merajor moukar mazé añí ze nozara tuáñre deháiyi, tuñí poigambor ónor híyan ekkán kúllum kúla dolil, waze dolil. Kafer ókkole tuáñttún Baitul Mukaddasor babotor mazé muktalif sual ókkol goijjíl. Tuñí de Baitul Mukaddasottú giyó bóli hoór, foila intú Baitul Mukaddas giyó hoór. Baitul Mukaddasottún abbar tuáñre Allaye uore Arcót loi giyé bóli hoór, jonnot jahannam sair gorí bóli hoór. Héndilla tuñí eto hom cómor mazé Baitul Mukaddas giyó bóli hoór. Baitul Mukadasor mazé, Baitul Mukadasor babote ze tará gil, hítara hodún sual goijjé Rosul sallallahu alaihi wasallamottún. Sual inore Rosul sallallahu alaihi wasallame thík thík juab diyé, zeén zeén ói héndilla héndilla juab diyé. Toi e hotá añárattún yián waze ói giyé de, wakeí Rosul sallallahu alaihi wasallame raitor bútore e sófor yián goijjé de yián kúllum kúla hítarar muúntu waze óiye. Lekin endilla kullum gula waze hotá muúntu aái baade yó manúic iín hór dhormo gorár mazé dhothi accíl. Uzan zar mazé de namanar mazé inkar gorár mazé dhothi accíl. Toi Allah subhanahu wa taala nobire hoódde ítara dhothi táibo de añí zani. Yián ítaralla fitna boinne. Dusára uggwá mesal diyé de, Kuran Korimor mazé, Kuran Korime e hotán hoiyé de zokkum hóde íba jahannami ókkolor gas óibo hoiyé. Te yián hoiyé zokkum gas íba jahannamor tolattún fúçi uçíbo hoiyé. Fúçibo de jahannamor tolar mazé hoiyé. Te yiánor mazé kafer ókkole híyanor uore biccác gora foitto de, híyanor bojaye hítara mozak gora cúru goijjíl. Hoóde jahannam hoóde oinor ekkán oin, oin táke de zaga, híyan beggún oine re, kintu kengóri abar gas fúçibo? Te ítara e hotá no báfe de ze zate ze Allaye oin foida goijjé, hé Allah íbaye oinor mazé gasore foida gorí no fare niki? Héilla mesal ehón duniyar mazé házar házar zagar mazé asé. Yurupor mazé doriya ekkán asé, hér udún lok táke de, doriya iín oinor doriya. Lok iínore oinor mazé rakíle, oinor doriyar mazé rakíle, ziyata táke oinor rakíle, ítar lok iínore faní tádde meçi delile hín mori zagói. Toi ugún zandar jinis oinottú lok ziyata táke, oinottú bair goille mori zagói. Te Allah taala zibáye oin foida gorí fare, zandar jinis foida gorí fare, híbaye oinor mazé zandarore ziyata raikí fare. Te Ibrahim aláihis salamor wakeya, Allah subhanahu wa taala Ibrahim aláihis salamore oinor mazé hondilla aram rakkíl. Te Allah taala en kudurot wala, híyanor uore taráttu iman ana foitto de bojaye, hítara aró ki goijjé? Hoóde jahannamor mazé abar gas fúçi fare niki, en hoiyóre mozak uçáil. Abu Jahil tará hoóde mozak uçáil. Te Allah subhanahu wa taala hoódde nobire tosolli dedde. Hoóde ítarare añí dhor lagaibólla buli bout dhoilla bodhilla tarare añí ayat ókkol, waze dolil ókkol, kullum gula dolil ókkol hítarar samne pec goijjí. Hítarattún mana foitto de, dhora foitto de, híyanor bojaye hítarattún sorkoci aró bari giyé goi. E ayat ibár mazé yián hoitó sádde Allah subhanahu wa taala. Muazzaz samiin, ehón añára aiyí Suratul Israr 61 nombor ayator ikká. Suratul Israr 61 nombor ayator mazé Allah subhanahu wa taala formadde, وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أأسجد لمن خلقت طينا. Ar zettót mazé añí ferista ókkolore hoiyí, Adomore tuáñra sóida goró. Toi beggúne sóida goijjé, mogor Ibilise sóida nogoré. Ibilise hoódde, añí keéngorí sóida goijjúm? Añí Adomore keéngorí sóida goijjúm? Eén uggúa Adom zibáre tuñí meçi loiyaré banaiyó, tin loi banaiyó, fúth meçi loiyaré banaiyó, héen uggúa zatoré añí keéngorí sóida goijjúm, Ibilise hoiyé. Te Allah subhanahu wa taala jinnatore insanor agottú foida goijjé. Jinnatore, jinnator tokhlik óilde, foidar main madda óilde oin. Adom alaihissalam zibá niki sare insan ókkolor baf, híbar main madda óilde, asol madda óilde meçi. Ibilis zibá hoór íba jinnator bútottu accíl. E Ibilis ítiyó alome bala der fírista táke, zere fírista táke, Ibilis hoóde ítar rohmati accíl. Ítiyó hoóde jinnator bútottu accíl, fíristar rohmati táito Allar ebadot ma mocgul accíl. Allah subhanahu wa taala zettót mazé Adom alaihissalamore banaiyaró ruh dháli donor baade tamam fírista ókkolore hoódde, Ibilisore hoiyé de, beggúnore hoódde, tuáñra Adomore uggúa sóida goró, íbare sóida tazimi hoó. Íbare uggúa sóida tazimi goró. Toi ziyán Rosul sallallahu alaihi wasallamor córiyotor mazé mansukh. Rosul sallallahu alaihi wasallamor córiyotor mazé, añárar córiyotor mazé tazimi sóida yián mansukh ói giyé goi, yián no fare. Yián bilkul mana haram. Agor córiyotor mazé táileyo tazimi sójida, mogor Rosul sallallahu alaihi wasallam córiyotor mazé tazimi sójida haram, bilkul mana. Te sójida tazimi goittó hoilé yián fúniyaró sára zedún fírista ókkol asé, beggúne Adom alaihissalamoré sójida goijjé. Lekin Iblis zibá niki jinor bútottu accíl, híte sójida no goré. Te Allah subhanahu wa taala taré hoódde, "ما منعك أن تسجد إذ أمرتك؟" Toré añí zettót mazé hókum goillám, te tuáñr hókum maniyaró sójida gorón accíl de zagar mazé, toré hon cize sójida gorónottú rukké? Ettót mazé íte Allaré, Allar hókumor uddá íte golot hoódde, nauzubillah. Allar hókumor uore eteraz goródde íte. Hoódde, "Ai Allah, tuñí añáre oinlo foida goijjó, Adomoré meçilo foida goijjó. Oinlo zibáre foida goijjó, íba meçilo foida goijjó, íbattún afzol. Tóile añí afzol. Afzole keéngorí mofzuloré keéngorí sójida goríbo?" Te añáttu uggúa niror jinísore añí keéngorí sójida goijjúm? Te añáre ziyán tuñí one hókum diyó, hókum diyé andaz hékmotor hélaf óiye. Allaré eteraz gorí félaiye. Te Allah subhanahu wa taala hoódde, "Tui añár hókumoré oduli goillí, beadobi goillí, bottomizi goillí, hétolla toré aijja lóti laánotor gónda tor golat dilam, toré molun karar dilam, toré hítare alame balattún zillotor sáñte niyalai diyí." Zettót mazé cóitan íte mordud ói giyé goi, molun ói giyé goi, híte Allattún ekkán jinís saiyé, "Yá Allah, tuñí añáre kiyamot foijjonto ziyañta táibolla muhúllot do." Te Allah subhanahu wa taala ítare ekkán wokto malum foijjonto, wokto malum ín Allaye zane hotodin muhúllot dibo yián. Wokto malum foijjonto bóle Allah taala tare muhúllot diyé. Te ela cóitane hoódde hondilla, "Añí tuáñr izzotor kosóm gorí hoói Allah, e manúic tuáñr bonda ókkol ziínoré tuñí banaibá, híinoré dase añí gumra gorí felaiyum." Kiyólla íte hoói faijjé de Adom alaihissalam ibáttún ibáre hólifa banaibo hoiyé Allaye, ibár hodún zurriyot ere zominor mazé aibó, híinoré gumra goríyum buli hoiyóre Allar kosóm háiyore hoiyé. Albatta hoóde eén hodún bondaré gumra gorí no faijjúm, ziín basana basana bonda ókkol asé, háles mukhles bonda ókkol asé, basana bonda híinoré añí dase gumra gorí no faijjúm, hítarar uore añár honó dhali no solibó, añár dawa no solibó, añár dase honó bol no solibó, añár cókti hítarar uore no solibó. Toi eén hoói. Toi 62 nombor ayator mazé Allah subhanahu wa taala ói Iblisor hotá yián zikir gorí diya, "قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي؟" أرأيتك. Iblise hoódde, "Ó Allah, tuñí ekkán hoó sai." أرأيت, bar mani أخبرني. Tuñí ekkán añáre hoó sai. Kaf zibá asé ibá, ibá takidolla aiccé de. أرأيت, Allaré hoódde de, Allaré kétab gorédde, takidolla aiccé. Ó Allah, tuñí hoó sai, "هذا الذي كرمت علي؟" Tuñí añár mukabalar mazé ibáre izzot bokcíc goijjó de. Añár mukabalar mazé ibáre añáttu beci izzot diyó de. Eén hoiyé Iblise. Te aró ki hoiyé? "لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا." Tuñí zodi kiyamot foijjonto muhúllot dódde óile, híbar zurriyot ziín asé, e Adomor ín beggúnoré añí añár kabur mazé loi félaiyum. لأحتنكن. Ihtinakor maána óilde gujjalittú háñçi don. Ar uggúa maána óilde guñça furabó kabur mazé loi aiyón. Toi hoóde añí ibár zurriyot ziín asé Adomor, ín beggúnoré añár kabur mazé loi aiccúm. إلا قليلا, há, albatta kessú hom maincóre añí no faijjúm. Héen hoiyé. Hone hoiyé de Iblis. Te oinno oinno ayator mazé "إلا عبادك منهم المخلصين" hoiyé. Mani tuáñr bonda ókkolor bútore ziín niki muntakhab bonda, mukhlas bonda asé, ítarare añí gumra gorí no faijjúm. Ítarar muntú añí surrender. Motamuti íte boni Adomoré gumra goríbo de yián kosom háiye. Te híte te hotán malum accíl de bóle, e bonda ibáttun, e boni Adamottún zurriyot ókkol óibo, fuain ókkol óibo, ítarar hélafot ítarare diya zaibo, ítarattún afarat ókkol dibo, hélafot ítara sólibo, Allar hélafot ítara sólibo, hér bútore borgozida bála bála bonda ókkol táibo de, híte zana asé. Zettór mazé cóitane boni Adamore búkaibolla kosóm háiye, to Allah subhanahu wa taala formadde, za, tor kucíc tui gorgói. Qala, 63 nombor ayator mazé formadde Allah subhanahu wa taala, qala izhab, za, tui entú za, faman tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaukum jazaan mawfura. Ze manúic tor fice solibo, toi jahannam ziyán asé yían tuáñra beggúnor bodola óibo, sáza óibo, sáza e sáza furafuri sáza óibo, mukammal sáza óibo tuáñrar. Toi Allah subhanahu wa taala cóitanore yían hoói di, tará beggúnore añí jahannam diyum, furafuri sáza diyum. Ar ek ayator mazé, sura Sodor mazé, la amlaanna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum. Endilla hoiyé. Minhum ajma'in hoiyé. Te ayat ibár mazé, fa inna jahannama jazaukum jazaan mawfura hoiyé. Ze maincé tor etteba goribo, tor hotá mani solibo, tor hotá manibo, beggúnor sáza jahannam óibo, e joza yían fura óibo ar bórfur sáza óibo. Allah subhanahu wa taala hotá yían hoiyé. Muazzaz samiin, añára ehón aiyí 64 nombor ayator ikká. Allah subhanahu wa taala cóitanore kétab gorér aró Iblisore hoódde, wastafziz man istata'ta minhum bisawtik. Hoódde, boni Adamor bútottún tui zare zare fúsolai faros, zare zare tui fúsolai aró, mani hók rastattún hotá gorí haçi aró batelor mazé sossorai di faros, hókor uore tháit no di faros, hítare hítare gorgói za. Tui zare faros tare tare gorgói. Ki loi goribi de tui? Bisawtik, awaz diyaré goille gorgói. Wa ajlib alaihim bikhailik. Tottún gúra táile, cóitanor gúra, ar kessú, tottún kessú théng añçi de fathi asé, kessú gúrar fathi asé, cóitanor gúrar fathi, cóitanor añçar fathi, e dunú fathi híin loiyaré gorí faille gorgói. Wa ajlib híin hítarar kéñci aró hítarar uore sorai diyaró. Insanor uore tor gúra sorai dile de goi, tor ende thénge añçi dade híilla cóitan ókkol sorai dile de goi, híin loi gorí faille gorgói. Hókottún duri gorí fella, sossorai fela, sossorai di fella, héng gorí faron no sagói. Sharikhum fil amwali wal aulad. Ar hítarar malor mazé, hítarar fuain suainor mazé tuiyó córik ói faron no sagói. Wa'idhum, ar hítarar loi aró wada ókkol gorgói. Wada, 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 to wada di aró kessú hítarare ki gorí faron no sagói, hók rastattún duri gorí faron no sagói. Allah subhanahu wa taala aró hoódde, "Wa ma ya'iduhumush shaitanu illa gurura." Cóitane ziín wada goré, ín beggún dúka hí dúka. Dúka, dúka, dúka dibo de wada goré, aró wada ín furai no goríbo. Ar dúka wada goríbo de, hók wada honodin no goríbo. Ayat ibár mazé Allah subhanahu wa taala cóitanore sairgán jinis loi insanore fúsolai falla buli, fúsolai faron no saá buli hoi, fúsolai falla buli cóitanore ektiyar diyé. Sairgán jinis loi ar ki diyé? Ektiyar diyé. Ekkán óilde awaz di, ar ekkán óilde hítar suwar ókkol di aró, hítar fathi ókkol di, lou lockor di, Ibilisor, ar ekkán óilde mal. Malor mazé córik ói, ar fuain cóindor mazé córik ón, hítarar insánor fuain cóindor mazé córik ón, malor mazé córik ón cóitainna. Ar ekkán óilde hítarar loi óiya no óiya wada ókkol dai diyaró, hítarare dase ki gorí felon? Dúka don. Ín gorí félaiye cóitanore ektiyar diyé. Ó cóitanor báiyain ziín asé ódde, híine ódde ei cóitanor hotá mane. Toi ayat ibár mazé uggúa zibá wastafziz buli hoiyér zibá cóbdo lofzó aiccé, estefzaz, ibár maána óilde estezlal, mani sossorai don goi. Asól maána óilde bóle estefzazor al-qat'u, haçi don goi. Mani tui hókottún hítarare haçiyaró sossoraiyaró nite fare no saágoi hítarare. Toi ere arekkán hotá hoói dé, hoóde ítarare lockor diyaró, gúrar lockor, áñçar lockor diyaró ítarare torikka thani, hítarar torikka thani aní fare no saán hoói dé, hítarar uore. Arob ókkolor muháwara asé de honíle honó, honíkor uore fura kuwotor sáñte zodi hámela goittó saár goilé, héttor mazé hotá yián hoó de, honnán, "Ajlib alaihim bi khailika wa rijlik, wa rijlik." Tar maáni óilde tafsir Kurtubir mazé lekédde, "Ajmi alaihim kulla ma taqdiru alaihim min makaidika." Yáni honó koumor uore furafuri hámela gora forer goilé, tar mazé gúra ola, gúr suwar ola, otóba lockor di feçá, héndilla áñçar lockor di feçá. E zamanar mazé uottú di feçá, fanittú di feçá, áñçar di feçá, héndilla bout ókkol hámela goríbolla lockor ókkol bout dila na niya. Toi cóitanor iye ektiyar di diri, cóitan tottú zeto dila lockor asé, héto dila lockor loi tui hámela gor goi. Tottú zedún kaid ókkol asé, zedún tottú ferfar ókkol asé, beggún loi tui gor goi, hámela gor goi. Cóitanor ektiyar di di. Toi tor gúra ókkol, tor ene lockor áñçi dade ín beggún di. Héndilla gor goi, hámela gor goi. "Wa sharikhum fil amwal", ar hítarare malor mazé tui córik ó goi, en hoibo. Toi arekkán ki hoiye, "Wal aulad", fuaindor mazé córik ó goi, fuaindor héçe, ar ítarar loi duk wada ókkol gor goi, en hoiye. Tal muhim, ere diyan niki awaz diyaró, foila cúrur mazé awaz diyaró, naformanir ekka dhaka diyan asé, cóitanor awaz loiyaró, ken naformanir dhaka yián honle hoile, Hozorot Abdullah ibn Abbas adde Hozorot Mujahid, tará hoódde hondilla, cóitane awaz diyaró ken, maincóre awaz diyaró ken dhaka hoile hoódde gana bazana ziín asé ya, iín cóitanor awaz ókkol asolor mazé. Toi kissú kissú manúic gana bazanar dúkar mazé foriyaró cóitanor híkka zagói de, cóitanor awaz ínoré fúne, cómoi nosto gorí féle, Allar hókum naformani goré, nomás noforé, híin loiyaré fori táke, hók rastattú dur ói zagói, Allar yadottún, zikirottún gafel ói zagói. Toi cóitane gana bazana híin cúru gorí diyé. Toi cóitanor hamoré fosóndo lage ítarattún, gana bazanaré muhábbot goré. Cóitanor hamor mazé híndilla manúic bout bicí asé, cóitanor hamor mazé lagi roiyé dé. Dóro Hindu ókkol, Hindu ókkolor mondiror mazé híin insán no né, híinoré to búka félai diri. Hindu ókkole mondiror mazé honókka ítarattú giya óile mottor, aindilla, giya mazé Kiristan ókkolottún, Yohudi Nasarattún honókka boro honókka kissú óile mottor, gana bazana ítarar mondiror mazé cúru gorí dé ekkebare. Toi baade asé honókka honó kissú óile, tamacá dahá, gana bazana loi cúru goré. Héndilla sinema ókkol niyalai diyé, TV, sinema, tar baade asé bout dhíla lenda, olenda, video ókkol. Toi ítara de asé programor mazé hoódde, TV-r programor mazé fura world-or mazé hín sárai di félaiye, hín beggún cóitanor ham. Hín cóitane maincóre hoiyé, dilot lagai diyé, ítara fura duniyar mazé sárai di félaiye. Te ehón ere gana bazanat, TV, fura world-or mazé ziín sári diyé, net-or mazé, internet-or mazé, híinor mazé bura, gura, juwan, beggún hín raite dine Allar hukum fura no gorí, híinor mazé fori roiyé, te tóile cóitanor hotá mani deriya. Awaz diyeró, cóitane awaz diyé, híin cóitanor awaz ókkol beggún. Awaz híinore beggúne kobul gorér. Mani maincé, beci bák maincé. Te tóile Allaye hoódde tor awaz diyeró maincóre dhahá, tor hotá ze mane tare tor fúañti ekkuare jahannamot fúañti di. Toi bout manúic raite rait bór gúm no zaiyóre gana bazana fúne, baade de asé, mahfil ókkol goré, aró hodún hodúne ar hodún dúhaf fori giyé de, natiya ókkol, ceer ókkol fori fori ar de asé raite rait bór haçe féla hoó de, iín añára hoó de fori fori añára hoó de nobir muhábbot foida gorí de, bedati ókkol bóle, giya nobir muhábbot olla fore de bóle, toi baade hoóre ítara bedati ókkole gari loi loi ki ki duñribó, mazar fúza gorí ókkole, baade here gana ókkol gaibó, nobir olla ceer ókkol foribó, hoóre nomaz, hoóre ruza, hoóre dua, hoóre ki kessú nai. Te Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, more Allaye fathaiye de بمحق المعازف والمزامير والأوثان والصلب وأمر الجاهلية. More Allaye fathaiye de gana bazanar zedún alat ókkol asé, but ókkolore, solibore, Isai ókkole fuze de solib ziba asé, ibare jahiliyotor ham ziín asé, iínoré mithaibálla Allaye more fathaiye de yíanolla. Te híinoré zodi insán ókkole, bonda ókkole zodi hás gorí, ze tará kolma foijjé de manúic kolmar nam dóri aró hítarar zodi ham híinoré zodi gorór goilé, tuáñra cóitanor bái no óiye ki? Tohón ila nadani hotá. Rosul sallallahu alaihi wasallamore ze cisore mithaibálla bóli Allaye fathaiye, hé cis híin tuáñra nizor zindigit mazé tuáñra híin estemal gorór. Tuáñra híinore sóabor ummit gorór, bedati ókkole nas gan dibo, gana gai gai, gana gai gai, gari loi loi ikká ikká zaibo. Musolmanor dawa gorer, hoó de nobir muhabbotor dawa gorer. Eilla fottí bout decor mazé endilla asé. Toi ere arekkán hotá hoiyé de, وشاركهم في الأموال, en hoiyé de, وشاركهم في الأموال. Malor mazé hítarar córik, malor mazé yó tui córik ói zagói, yíanor motolob óilde, boni Adamore, háram mal hámaibálla bóli háram mouka ókkol dahái don. Kiyé tabletor ham, kiyé cúdor ham, kiyé gúcor ham, háram torika loi, suror suri, suri gorí, maincóre bóñt di, batfari gorí, siting batfar gorí, héngori mal ókkol hamaibó, íin dade abar na Allar naformani ma hóros goríbo. Te yían óilde malor mazé córik gor goi tui, ítarare hoiyé de, tui malor mazé hítarar fúañti córik ó goi tui. Allaye cóitanore ektiyar diyé de, híte cóitanor ziín niki ettefak goré de asé, hítara ódde de háram hamor mazé malore bebohár goré, háram torika loi hama, háram zagar mazé bebohár goré, estemal goré. Te óile cóitanor fúañti córik ói giyói, cóitane tarar fúañti córik ói giyói. Ar uggwá motolob en ói fare, Arobi ókkole de asé, ar muchrikine Arob ziín asé, agar Arobor ziín muchrikine ókkol accíl, ítara kessú kessú januar ókkolore, kessúre halal, kessúre haram karar dito. Ar ze januarore ítarar batel mabud ókkolor namor uore zogoraito, cóitane tarare zanai dito, zodi cóitane hoó de tuáñra januar ín tuáñrar mabudor name zogoró, hoiyére tarare cóitane tolkin goittó. Tóile, toi héndilla hodún januarore tarar batel mabud ókkolor name zogora bái de cóitane, héndilla cóitane ítarar malor mazé córik ói giyói goi. Bas. Héndilla uggwá torjuma goijjé de asé mufassirin keram ókkole. Ere arekkán hotá hoiyé de, والأولاد, en hoiyé de ba. Fuaindor hériye tuñí córik ói, córik óibolla ektiyar diyé, hítarar fuaindor hériye fuain ókkolor mazé yó córik ói goi. Tó fuainor mazé córik ónor mazé insánor mani Adom alaihissalamor fuain ziín asé, híinor mazé insánor fuain ziín asé, híinor mazé córik ónor motolob hondilla, cóitan hére keén córik ó de? Mani, yíanor duwá motolob boyan goijjé mufassirin keram ókkole. Uggwá motolob óilde, cóitane hoói aró gura gura fuaindóre kotol gora bái. Maa babore cóitane fúslai, iínoré keéngori hábaibi tui. Gura táiti gola sibi mari féla, andare gura táiti ure garai féla goi. Cóitane hoói aró gura fuaindóre kotol gora bái. Endilla fuaindór mazé, fuaindór hére yó cóitan ki ói giyé goi, córik ói giyé goi. Ar uggwá óilde Arobor mucrik ókkol de asé, híinore nam raká faito de, ítarar batil but ókkolor gulam buli hoiyóre fuaindor nam raká faito. Ítarattú fuain óile Abdul Hares, Abdul Uzza, Abdul Lat, Abdul Cómco, héilla héilla hín cóitane raká faito nam. Hozorot Katada rodiyallahu taala anhu formadde, hóde híanottú murad Boni Adamor fuaindóre, Boni Adamor, mane Adamor fuaindóre cirik adde kufuri dilor mazé dháli deón, maa bafor dilor mazé en hotá dháli diyé ze iín maa bafe fuaindóre cíkaiyé. Cíkaiyér ar fuainor maa baf mucrik accíl, fuain mucrik ói giyé. Héndilla ar. Allah taala foittó fuaindóre de ekkán Islam kobul goríbar salahiyat loi foida goré, gode honó uggwá fuare berallai. Kintu maa baf zendilla cíkka de maa bafe fuain híndilla ói zagói. وأبواه يهودانه وينصرانه أو يمجسانه. Héndilla ói zagói. Hozorot Mujahid rahimahullah uggwá ibar wal aulador tofsir endilla goijjé, ze honó uggwá maincé bóle nizor bibi loi jema goríbar somot bismillah no foille, hétor mazé cóitan bóle hére zaiyóre berai dóri táke. Hé jema híbar zoriya de fua foida óiye, e fua íba de asé, fua íbare óre cóitane de asé bicí ki gorí fare, worgolai fare, fusolai fare. Ekkán. Hozorot Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha boyan gorédde, Rosul sallallahu alaihi wasallame añáttu sual goijjé de, hóde, tuáñrar ummotor bútore, Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anhaye hoódde, Hozorot Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha hoódde, Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé de, ummotor bútore mugrabun foida óibo hoiyé. Hozorot Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha aroz gorédde, "Ya Rosulullah, mugrabun hoóde hontarare?" Hoóde, "Zitarar mazé jinnat córik ó." Te jinnat córik ó de héndilla hodún manúic tuáñrar bútore foida óibo hoiyé. Jinnat adde cóitan córik ó de hín honnín? Hoóde hodún manúic ziínore cóitane zena goríbolla hókum dóre. Te zenattún ze fuainnín foida ó, hín hárami fuain. Toi zena goríbolla asbabe zahiri asbab ókkol foida gorí de, cóitane insane zena goré. Toi zena goríbolla fusolai de, insane zena goré. Hozorot Abdullah ibn Abbas rodiyallahu taala anhur uggwá rewayat endilla asé. Hoóde kissú kissú fuain insanottún, hoóde maincóttun híjra fuain ókkol foida, hoóde híjra, muhannas fuain, hín kiyólla foida? Hoóde hálate haidor mazé bóle jema goríle, ze hér mazé de asé de fuain bacca ói de óile, hítar mazé fuain híjra óibo. Baade ar ze honó uggwá maincé bibi loi jema gorér de, dua ibá zodi no foré mone mone, "اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا", ibá no foille yó, hétor mazé yó, ze hé ham bistari de fua foida óiye, fua ibár mazé, fua ibáre cóitane hámaha nuksan foóñsa. Endilla. Te alhamdulillah, ziín niki muminin ziín asé, Allaré maniya, nobiré maniya ziín asé, hítararé Allar fozole ítararé cóitane hámla gorí no fare. Cóitane dilor mazé honó ekkán kissú ainle taratari tará istekbal gorí fele. Ar ekkán hotá endilla hoiyé de, "وعدهم" hoiyé de, hítarar loi wada gorgói hoiyé de, wada goríbolla ektiyar diyé. Toi wada ki? Cóitane hítarar loi wada gorgói, cóitane wada maincór loi hondilla goré de. Cóitane maincór loi wada goré de, tuáñra zodi batel mabud iínoré fuza goríle tuáñralla sufaric goríbo háñsoror moidanot. Zeénlla niki, hodún bondo fir ókkol nai, yá bondo fir ókkol, bondo mane de, bondo fir mane de, yá bondo fir ókkol, hítarar bóle hítara mori zaile giyó, hítarar hoboror mazé zaiyóre, hítarattú mage goi, sufaric gore goi, hítarar hobororé zaiyóre fuza goríbo, híbar hoboror mazé sóida goríbo, hítarattú magibo, hobor alattú magibo, hoóde añárar zedún ham ókkol asé, ítara somadan gorí fare Allar hañsé, ítarar bicí dam asé zetolla. Aile hácoror moidanor mazé héndilla ki gorí faribo? Añáráre ítara sufaric gorí aró jonnotot nizai faribo. Hán hoiyaró zeénlla niki bedaati ókkol goré, Bangladec asé, Pakistan asé, Hindustan asé, Misirot asé, oinno oinno zagat mazé héndilla bondo ókkol asé diya. Ei hítara ki goijjé diya? Iín cóitane ítarar loi wada goijjé dé hondilla, tuáñra iínoré zodi ki goró dé óile, iínoré zodi tuáñra mano dé óile, iínoré zodi wosila thóro dé óile, iínor maiddóme zodi Allar hañsé dua goró dé óile, iíne tuáñralla hácoror moidanor mazé sufaric goríbo. وما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. Kafer mucrikottún fusár goríle, tuáñra ítarar kiyólla, but hodún kiyólla tuáñra áte banaiyóre ebadot gorór hotá, añára ítarar ebadot gorí de etolla no, ítara mabud de etolla ebadot gorí de no, ítarare ebadot goríle ítara Allar hañsé añáralla sufaric goríbo de etolla, ítarar ebadot gorí de añára. Hé, hoó de uwá, yá mamela endilla ar yá. Te endilla misá misá wada ókkol goré cóitane. Allah subhanahu wa taala formadde, إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا. Hé cóitan, becók añár bonda ókkolor uore tor honó zur no solibo. Ibadi, ziín añár bonda asé, híinor uore tor honó zur, takot kessú no solibo. Allah subhanahu wa taala nobire hoódde, وكفى بربك وكيلا, tuáñr ham banai dibálla Allah hí kafi. Toi boni Adamore buhuka de, worgola de, hók rastattún hóta de, zedún todbir ókkol asé, híin beggún añár bondar uore no solibo. Añár mumin bonda ókkolor uore no solibo híin, cóitanore hoódde. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. Oinno ayator mazé Allah subhanahu wa taala en hoiyé. Tóile Allah subhanahu wa taala Iblisore hoiyé de, za tui endilla endilla gorgói, zeén mone hoó en gorgói, tottú zeén mone hoó en goríbolla tui gorí faribí de híin hontarar uore, ziín niki añár uore iman no raké, ahérator dinor uore iman no raké, ziíne añáre hók mabud mani no lo, hítarar uore solibo de tottú. Añár uore zetará iman ainné, hítarar uore tor honó híin no solibo. Tor dúkabazi, tor iín no solibo. Te tóile ei ayat inottún nizam baze Allah subhanahu wa taala cóitanottún basi táibolla, cóitanor dúkattú basi táibolla hoto cúndor gorí ekkán maincóre ekkán todbir dahái diyé. Baade cóitan hoó de insanolla hoto boro ducmon de, maincóre hoilla dúka de de, misá wada ókkol goré de, cóitane horé horé insanor horé horé córik ó de, híin Allah taala esposto gorí maincóre cúndor gorí dahái diyé. Ar hé hotá no hoói diyé de, tuáñra zodi mor hás bonda ói de óile, mor mumin bonda ói de óile, tuáñrar uore cóitanor honó giyan no solibo, hókumot no solibo, takot no solibo, hámla no solibo. Toi ar hádis córifor mazé aiccé, honó uggwá maincé zodi atikká zodi cóitanor fúsalar mazé fori gilé giyó, zodi taratari أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ar istigfar, touba híin gorí félailé, tohón Allah subhanahu wa taala manúic íbaré maf gorí de. Allah subhanahu wa taala añára beggúnoré Allar Kuran mutabek, Rosul sallallahu alaihi wasallamor hádis mutabek, Allar hókum nobir torika mutabek zindigi goríbolla toufik enayet gorouk. Ze ebabe zindigi goríbo, Allah taala taré cóitanor dúkattúno, cóitanor hámlattúno, cóitanor kuwotottúno Allah taala basai douk. Cóitan hoó de ín asé, mumin bondar muúntu ebbe komzur. Zodi cóitan zodi, mumin bondar zodi iman komzur óile, héttor mazé cóitan mozbut ói zagói, cóitan kowi ói zagói. Te iman zar komzur, hítar cóitan mozbut, kowi. Zar iman mozbut, hítar cóitan durbol, komzur. Allah subhanahu wa taala sobaike, beggúnoré, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika, sunnot mutabek, Allar hókum mutabek solibolla toufik enayet gorouk. Amin. Aijjar dors eddur. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.